Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi akimi Labour Board Chairman Khorsing Timung aphan karcho amei kepaman pon. Patumi Paipai niphai 12 arni Hanjanglangso along Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi akimi Labour Board Chairman Khorsing Timung aphan karcho pon amei along meiphu Kangther Bey pensi mei chari pon. Lapen alohi kapachini apor sitame en pon. Laso along Karbi Anglong Labour Union arutin pen kevang atum akimi Labour Board Chairman Khorsing Timung aphan archo pon rinti. Lapen alohi atum pen penang an Karbi Labour atum kachongdat anatthu kepaphrang dun pen methang Karbi Anglong arlo Labour ahin anatthu kacherai dun thek-etji aphan kethe kiding atum pen jumesen jumesen alamthe than pon. Sonsi akimi Labour Board Chairman aphan karcho amei along Labour Board Chairman Khorsing Timung, Bidya Sing Rongpi meiphu, Pritom Teron, Labour Board meiphu, Hetsing Singnar, West Karbi Anglong Assistant Secretary, Andrew Timung chunbang, Raising Milik, Tiripi chunbang, Longsing Kramsa, District Committee meiphu, Jonasing Teron pen danglok Karbi Anglong Labour Union along klembangphu klembangphi atum chetongdunsi karcho amei mesen pen pachun pon. Labangso Labour Union Board Chairman neli kedeng pon aphuthak je lapu henlo. Pini neli ladak Hanjanglangso labangso ta alangtum neli Labour Union labangso pangtang pusi neli vanglo. Lasi nelitum pima pulote neli Labour Board Union pen neli chairman kedeng ke Sri Rongphar kadokave EM, MAC atum pen, kadokave lahai nangchedon pen MLA atum pen, kadokave CEM atum pen kajinso kanghonsi labangso pu neliphan pisi chedenglo. Labour Board Union Chairman ke nangpon itum. Athema pima pulote aphrang pen kehang ali dingpiklo labangso Labour Board Chairman nangji pen EM nangji pu Karbi Anglong alangtum Hanse sangho atum, alangtum ko-an ne kejisong kaduk Rongphar sangho atum, alangtum Rongpi sangho atum chisong pen kehangdun pen ha 1980, 1995, 1990 ko-an pen ne chisong pen nangpulo ke ha India government nangdukchok pen Assam government ke ne 1951 Assam government nangdenglo, non abangke 2023 ke Karbi Anglong ta non neliphan arpu ne kejok si ne chedenglo. Lasi neli labangso arpu ke pima pulote Labour Union ke chongdat atum helo pikpik, chongdat atum dam o ya. Lasi lahai e kam jam punoi ke chongdat kechitu neli kadokave lahai Labour atum aphan chongdat dun longle, chitu longle, rong asar choklem longle, Labour Union chubom a government ingtang kedet, amatsi government avedet amatsi chongdat dun longle, company factory kim pen chongdat dun longle, chitu longle. Lasi lahai aphuthak an kechongdat longji aphansi neli non Labour Union pangtang ponji si neli chisi pon. Amended the 1926 of the labor law that is prescribed in the section 5 of the labor law of India, that it is not appropriate. That is why the appropriate is the 1919 labor registration. According to this chapter, we, on behalf of Karbi Anglong Labour Union, needed our labor scope as the parliamentary affairs of the Labor Committee already sanctioned release to every provinces, every union, every territories, every state government. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.